Ütüyor gününün kündü, televizyon kuralçılar, onunla aracının istatçılar. Bu efirge, dedim çaha, onun otun emçitin kepseti biri. Bugün otun bir hikaye studiye bitigar. Ami seretelde bitin kurduk. Nikolay Maganska, de, androlog biraz. Bugün tuhtuğuna kepseti biti, Nikolay. Ütüyor gününün kündü, kuralçılar, istatçılar. Emçitin kepseti biri ehigitini erdilir. Бүгін икіс бері біт. Аспыт нәделіл тәғі берілер біт, құмайық үйін бігіттен тұтылуға хоқыс түлерттен ғылтан эфирге тақсыбыққа қалбыттыра. Әті бұй барына нені бәстәндер бұғылақ, мен ары көрір бір. Онтын аспыт бастықы бері бітігер бігіт оқ тұғынан кәсетер бітін ағыла аппыт. Әр кейі дұру бетін тұғынан. Онна ол оғы дұру бетін тұғынан кәсетер бі Ол олуға улаатан эркихи болан кине дурубета хайдак көрүнүп тааган ханык ырылар элбек эркихини эрки улаапыт хагыгар хыстыктарын өбүн хаяктарын аны кесидер булукпут. Бу аспыттагы бири бит манна Николай Гаврилевичтин бири хүрэктебит антука бутугар бири бит жонго серге улакан хэңэрини ылла жихана келдибит. Тоже така бастык бири бетигер элбек телефон, ватсап, нөңе ыйтыктар келбеттіре. Онна бу кеми тухары мен фейсбук, инстаграм канал бар элбек ыйтык келді. Комуюк ехен онна бар тегер хорайдур кыгам хоқ. Биреме холо болан хорайдаватам хорок тұругар. Оқаным оны толы қандық долғуыман, қомайман. Иті еге ұйтықтар кетігер олы құран беге маңна халқы берейлер бітін тиеметін талар болуық бұд. Онында мен бері әтекпін бағарамын. Бұл бері бітігер ғылтан, тұқтан ол бері тұғынанды. Аспыттағы бері кәнеттен әлбәқ ұрғақтар, көрекшілер, істәкшілер, ұрғақтары әмтенеге, операцияға, әбетер Малыхага чинчиен көрүүгө килдерер тухунан сүрдөг албак ыйыты көрдөхүү килбите. Тутутна этемин мен мана медицинага үлөлүр тоён котун болбатакпын. Көннөрү эмчеппин. Анан олин итинди көрдөхүүлөргө толорор кыякпы туак экен. Бу бири бит дорубия кырыкты болгон министерство бүтүгөр улахан токта сыгына кубак. Бу биге эмчеттин кепсети деген бири бар болбут деген Хақа националнай көрдөрүр хетинер компания халалтата эхиги көрөтчүлөр, иштечилер багаханагатын толорон, эхиги яка багаханагатын утары баран терилебит бири. Это маннек хырдаты юлетин ытар тухалах, надалах тиханы бит улихин маннек тугу ыта бит. Чайты көрдік билхиндери тугунан тахайты көрдік, она эфир бит, бүгін эфир бит. Түнгүтінен халғы бардақ бұтына тоқты әркі дұрубетін қайдақ боларын тұғына кәсетейіне ұйтық бұтты. Әлбәқ ұйтық бар. Нехеленнеға әркі дұрубетін тұғына әлбәқ ұйтық бар. Олқынам ол ұйтықтарға бардығар қори ұлар әрдіндірге түген хуақ тебі көрдікті. Андуролог, уролог бұрақтар ағаяқтар. Тоқтар бұд ағаяқтар. Поликлиника айы хуақ бар бол батақтар. Оны тағына неті ұлыстарға, бұл бе үксін керейтін ұлыстқа олырор жүндірге аналақ бері көрдік көребін. Бәрін бойым кеп бұдыңдан. Олырға ұлыстарға уролог, андуролог бұрақтен ғыл бағығар атағар береме кәлдіғана таңына амақтал болар бұғылақ. Онан үксін керетін олхин әлбәқ ұйытық үйескүр болды. Тоқ тені текі хөбедде онына... Тоқ тені ұрдылар бұт тұғынан кәсетер біп болады, Николай Гаврилович? Онды көн, ға. Деттін хамы өді бүт, де бұл әркі дұрауы етігер, де қандық жон санатынан әмтегеті. Хамы өді бүт әлбәқ бүт тоқ ұры... Эркихи барты билер ырды бу. Эркихи тыйдаха простатиттен ыры. Простатиттен тоо ырытын кесети үнүтүкпут. Үксүн келетен. Бу ыры көрөгөдүлө бу битехик сылларга ара элбете эдеримсейде эти ыры тоонан кыртык хырда такка бугурдук болган такса.
Простатиттен латынская ата. Простата ден тантаксар. Простатиттен ата воспаление простательной железы ден болар. Хасар гылла атам яха бир тыл үрэхтэ гонёркэлэ хадюта. Ол тыл үрэхтэ гонёртан мен бэхэччэ ыйт пытым. Бу простательная железа ден хайда хаха тылгар тыл бастын яны бюджен. Ону кихим крадык чучумча тухту тихим баран ахта бытчаккая девит. Тоже такая железа ден бытчаккай, он там ахта ден... Ахта ден кихиха ер кихиха эусынан хакатылыгар половой пункциены кытта. Хибе тотулуктаган ихин он ахта бытчаккай ден ахта бытчаккай. Онан ете ахта бытчаккай нырытын тухна кәсеттех бит бүгін. Бу маннатын сахарам баран жан хайырды, эмтенер бәтті, үксүгер де? Үксүгер ондук. Эдер тақай улаханды беллер бәтті? Тэгин билгеләр кастартан бу я холовра дөннөр балыгага тиен бу кадрөлләре. Бу гөрене. Отуттан үс хас отуттан үһә хастак дөннөргә хаднеге ме туктара көчтүләре симптомнары һәм бит бар бу. Бар булалар ди. Ул симптомнары ген үгүсәл бах ик бу кайтара һана ик тәбер күһәмөлтә һенә түн турын иктә һен половой пункт емельте, гене, итне кете мелган тохтах булар, төрүттах булар. Мондык ген арарыкка. Тохтан төрүттен бу үскүр ырыны дигендер. Бастыкы улахан төрөткен сагыры, уна хамсагын агаяган. Гиподинамия ген. Колобра кеге хагаран уна хамсамма кеге төдө эдер кеге болдун. Хамсамматын төгөр кан эргие тоқа тас органдарыгар мөлттен қадыр. Төхіннен тас органдарыгар қан әргейді мөлттүр нұжылай тіқа застой кем болар. Қан тұрағына әлбейік болар. Оның бұтчаққай ұлаатар, бұтчаққайға тоқ иғи воспаление тоқтары бағдарылар. Оның еті бастық ұлақан түрет онтон тұтылықта. Онтон иккес ұлақан түрет бар. Қолыбыра бу биге дүй тогонусларга ток болбут эге. Билген бахчыдан этака простатитнан албахты гадже чордон чордон без бегон астакчынлар эделер. Того мандыкча. Бу чордон чордон без бегон астакчынлар бут эдер хастыра тогонусларга болбут. Хеп. Тогонусларга ахрел бах бенерикескай содур ырылар бар болга дүттер. Бу ССР кемигер барта о качактанан турбут тогонуслар агылдыры барта эстен қалды, Хебейске үйіз эстен қалды, бар институттар барды эстен қалдылар. Барда... Көңіл бұл алды. Көңіл бұл қалды. Сексуалына революция дек қалды. Ол ең оның хүт жүйі біле... Оның білейте көріпті грамматнаға қоқ жоңға оның хүт жүйі ахарыл бәбетер, бенерекеске үрі ахарыл бәбетер, гонорейден үрі ахарыл бәкті болу қалды. Оны ол кемнағы әдер жондар өйдіулері болу, оны ұлақандың ақайбатта болу қалды. Француз тумут один оттачил. Французский насморк тянет. Бәдірі әмтәйін қаяған. Ол түміге білген келен, хитен келен, де оққын, ол ақта бұтча қайгар ұры өскәйін ереме ұлыған түгі оңырыр. Төрі өте оңырыр. Онын обществаға ондық көшті болға жүрді білгенге түрдің, түрдің бес, бейхон, астақ жонларға ол ұлыған тұқтақ оқулақ болып та көштен тағысты, да? Онда тоқ жақы әбі. Жәп егі бұл оларыр тұмны тұйыз ұсылуы бе бұд. Құлыбыра, бейт өр әбіт дұйды бұд тұйыз айылғалақ дұйды. Онда ол отан простатиттен тұмныны олыстен хөбілер үрі, бейт дұйды бұд ғыл тұқары тұмны. Ағаяқ әрекемі ғыл ені бар. Онда құлыбыра бейін хақылар ұрыққы тоқ бұтын тұтуған олар жөн бұд. Бұл тұы бұд, балық тұы бұд. Жоғында таңдар бұтын ғыз тұып бұғылақ. Ахары чара астық таңда хаджер атаққа чара атаға атақтан ған чара астық таң. Әмәнінен тұмды хирге олар оған қаяған ол әме оққын тақсар олар. Оны жеті төріеттері үгіштер. Сөп, салғы біхеге күлгас тоқты бұл кәнеттен кәпсет яқпет. 32-006-16, 32-11-06 телефондарынан үйтілергізін бері қатын сөп. Әбітер біхеге WhatsApp нөмір бітігер үйтілергізін үйті қатын сөп.
Өсетігіл үтіе күнінен күнді күйқ әкранның көрәтчілер, радиодан істәтчілер, әмчеттен кепсетті бірі салғанар, бейхі тұта ұйты керді істейхайын. Алло. Дұра болу. Үтіе күнінен, қантан әрейді кеті? Үтіе күнінен. Бұл ебіл үтті. Үйті күн. Бұл простатитінен өддер әрдөндірға Секрет императора ден, улахан көмілақ ден кәсілерді, итінна туғы әтен әтен. Әші бір итінілі қаунтан әппеттек бет. Әті қайты әппеттек бет. Алло. Үті күнінен. Үті күнінен. Ойбан тұрындайып, аналы бұй зимірі. Апанасы дарапиеттен тоған шала оңыр, хасыда тәкі әңділін ар ойбаттан рақсалып бір күрақче бір оңыр бәрет. Парастатистан да атымды көріліңен төрет әйді бәді, оны төрет түмді бәді. Еті оқтан болар шәбе, екенен. Қанды бала бала ғанияларға түйе хеддерігі білігін бағыны қуа қатты. Бұ бағыны қуаға ұлған проблемаға кейден тұра қатты. Үгіз ке, еті проблеміні білер күннен баран, еті бұл пұрғы күшке тұрғасы баттыр. Оны әмші кейбі өзінден ханалама қайдақырай. Сөп, мақтал ұйтыққар. Бұл бастықы едік, ол секрет император, еңгене хеті көрдіңдің тұқтар ағар әлбәқтер. Оны барытын итағайын, оны барытын ер әмей хатаммат. Қаяндағаны әмчекке көрдірін, бұрасқы көрдірін, бұл тұқтан ғылтан маңдық бұл бұтын бұл артырын, оны чөпчу әмтенеген ұйдық қанада. Оны еті әмтерге мен ұлықанық Эти урду ахары рекламалар тоқтан әптінді. Онтан әйті ұйбан түрін тайып тұғар ұйы тұғар маңдық кен. Кеге тұғынан әйті бәйтін тұмныңнан әшчілер, дракалиманиялар тоқтанар болағаны иммуны системеті тұға жөдіулі дегедер болар. Гармональный фон тұғақ. Ол әйті ұлақан тұтылықтақ болан тақсар. Баңдық кені Кіне бар, ты хирігер бар, тыр банник, опсай банник бар болады. Та білігін, ми көрір бір хас дюнайы, ғылайы бәтін чағынай банниктақ. Оның ең білгі кейін өттін барсын тұтығалдар, қайығылар. Олы түйір ұлақан тұғы қоқ кейін өмімі. Сөп, әші бір үйтіне лабыт. Алло. Дұраба. Дұраба. Сәп, аға, дәрін мақтал алты ол, мейха тоқ жән ол тұл үріқті әкі әп бетін әйтәмін. Бұттық ақта, жәті бұттық жән мен ғана бар бақ ой, ол бұлыс жән бұлы. Жау күнімі бейді тұғынан хақатылы медицина білімігер қайдақ тұқтырын тұғынан қайық бұт, кәпсетті ұйтық бұт қаныме қаяндаған. Әсі бір үйті келді, ғылабыт, алу. Бастығы вопрос. Саманнак. Ете тұмырынан кейді бар де. Обағас келдері. Ина ақтарынан келдері дақтырыны қампапы бақаларлар. Оланы оқсар бұғыла. Ете ақта иттардынан обаға келдерені әргетелдер. Ете оланы оқсы ұлақ бұғыла. Ете қыдан ұлағанды көйді әбетім. Ото ја идејаветим тоа тенгурата. Ова бар, кеја таламала, каннере, тебетије, тоа хтапомлавна, убагао, куталлар. Тоа, ете, тоа хпутуар бихи бигунга, кефсетер, тиме битигар улахан, хыгана хуах тоа, анан, етинде, тоа хта генетер кехпут хуах. Эшсе бир, ете, кидде, лыхайн, алло. Алло. Әйтбәті, әйтлібәт. Бұстан қалылы? Бұстан қалылы бұғыла, ғанан тұқ бұтын кәпсеметін, кәпсетебетін халғы-халғыққа. Тұқ жән симптомнақ болыр еген, маңды ғырылыр. Барын бейтір өттірін кәпсеметін. Сонтан, әйті симптомдары қайда көстілерін кәпсеметін қаманды. Бастықытынан кеге, әр кеге икерем өлт. Құтыру-құтыру хақылы Егін тұға тәбір күйе, напоры, ахара бөлттен қалар. Өлі еңіте қабаққа ек қайтарын, қабақтан ек барыта тақсыбақ болды. Өлі еңіз қыры аңарынан қалан ер, өлі еңіз отыр-отыр ек тәйім болыр.
Бұкеге, онды ғырылақ кеге, оны түн қастаме тұрар болар. Түн кілі час ұтуе-ұтуе тұрған ектер болан білі ұтуе рута ұлақандық айғырыр. Онтан бігі білі көрді кеге түйіле ұтуе рута ген хамай, ұлақандық тұққа тұтып. Ну, человек такой период, процесс восстановления. Он только такой бар Надя нахал. Ведь я телефон кидда. И ты кидда, лыхай. Алло. Здравствуйте. И ты гын? Ви эрки еха твора их с хромосома ден твойте. И с хромосома дабыл тавы деген ден. Этачлы. Эрки еха волан бетенер анде юкады. Эх, ол, тох. Еще бир, и ты лыхай, алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Ага, мен ите затыктан элебин. Ите маан хэппетин дэти хамна, шэдди хамнатнаттан ген ите простатит тен вирге бар болад дивнаны. Киит гимнастиканы ген одоуна ите вири хамиямы кумилфейду варна. Хаянда кумилфейду? Хамни гимнастиканы ора бутын вэй хантан болан. А, бутту карабитый дуан. Хамни гэмэ... Той тус онук гимнастика ден вох это хамахын надо каянда хамахын күнгө 4-5 километр куру хамахын ден соңнан били научил это движение это жизнь ден бар бар хамсыны бар та үчүй га анта эти ик скромосома тогонан ден эти ита чеке улахандык үйдө өтөк байла набор хромосомне круг бар. Жақтар кені, әркейі кені, ата ол кені кияқа, әркейіға екс кромосома деген құрып бар болар болды. Ол кені, түгін мөлті өңінде фитер болылық, тестостерон мөлті өңінде фитер болылық. Әркейі болар гормоны мөлті өңінде. Та ол туғынан қағаны мейм, ол қағаны мейкеп шетігі тұйық бұд, ол әркейі дұры бұты аны. Сәп, әсі екі еті бар, Лыхайын, алло. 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 Дұраба Ага, дорогой. Я не говорю, что это не было. Это холобра. Кто-то из вас тигит, но холобра. Сахарана и гинди в этой джоннор. Это было не так, и это было не так. А ты были на идее, но... Сахарана и гинди в этой джоннор. Сахара и гинди в этой джоннор. Сахарана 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 и гинди в этой джоннор. Иктирин элбир, оннотон парастатит курдук хадронотор иктир, хагыддахин. Оно, туох, дияханы манна ванна нити, холобра, туох, мені, этэллер дити, чимэчинэрэ гин баалдар дити, холобра парастатитка. Инни чимэчинэрэ угунна кытына, дядэлэрга парастатит, суақ болады дейлер. Сөп, халғы үйтіне, аға, оңынды үйтімі қайын, чөп-чөп ері қайын. Жәрі, өсі бір үйтін. Мен бұл е, жаңыз таман ұбапыр өзгері арғына бұм, бәм кетке. Аға, дара болыру. Сөп, істен олар бұд? Құтат, біреме бұд айық алды. Ер дәлірі тіні, мен атым еру, аспыққа мен көттір ашпетім, көен түйді кәмілі ол бапыр өзім берәді. Сөп, мақтал. Маған үйтілер бұтың ғам бітті бүт, үйтілер кеп бітті бүт, айам бүті қалды. Тоқ жан, әйтан ең әйті үйті күтін? Мен бапыр өзім берәдіңді. Бер, бер, әтті. Күйтен олар бұт. Тоқ, бұл ер Эре таксылап булан калы, өтүнө кайда антекке койбуй дие. Манда буллаби ерде бирагыр көзөт жок бу жети кайын. Эмтен илли бет өрүй ген атылы куру кетинди булор же. Бу токту көйлөр. Кейин ерде та омсенен ах ер онна илли бит. Аха, өйдөтүм, өйдөтүм. Аха, эч мактал. Эти барта ки ха хаттан тугуттан тутулук так болор. Онтан ол мести тигер ол көрөндөр тектирин. Нада. Бұд төліппенінен, телевизерінен, радиынан кейі тоқты әмтәхіне, маңық әмтәнді қытын үші болу құтшен әтір күлің соқ. Ата еті бастықы үйтікка хақырны дебеттәк кейі пристатуға қатыр-қатыр ектері және әме еті әптәк үйтік. Хақырны дебеттен кейі тұғын биохимическай хастабын барытын ұлартарығыры әпті. Оның ол простатиты аңардысты әмтәбәққа бар биохимияны бұл ұлартарды. Хақырны дебет әмтек қанады. Хақырны дебет әмтәтаққа кейі тұға үші ой болан тақсар. Стасына жәлі зағда тұға барытын. Оның
Ухерек контролу хаде ханада түн турбатылдан ки хетти орулу ханы киспаққа хасырда күнішкөттюер әлбәқті хүрін түгін ихергіна обиомын күнішкөттюер ихергіна қайхады ханады. Бияқа күра тоқтақ біремелі ақпылдақ бұтына ол өсе тоқтығынан әтекін барымын. Қолуыра бұл түн тұран иктәйін. Осынан бұл простатит, онында хүрі қырылыра тоқ бұхатчы тұтылықты ақтары, хибәсті ақтары. Мен көрер бір өте ұлаққан тұтылықты ақтар. Тауды таққа хүгін иктәбәт түн дәлбі түн қастамы тұран иктейл кеге. Шөйдік туға бастанымлене, шөйдік бар баққа клеткалары, шөйдік ғынян баққалар, қая баққалар. Бұл кеге хүрәған ғырытығар туға әме ұлаған оқылақ болуын. Анан әте, мен көрер бір, әр кеге хүрәғаның жақтар аймақтар әлбәқті көйдер. Бұл қасырлақ, оны асырлағы тугунан статистика көрдерінен ағыстығы жеттен тақса кеге өлбіт, ақырын дүнен, олонтан тұмыр ғырыларыттан үшаңа арстығы жеттен өлбіттен әтелдер. Аны әйте үшаңа артығынша өлбіт тұмыр ғырыттан, тұмыр хүрек ғырыттан хуқ бұл бұл жондырдан ұлақан аңардары әр жондыр. Ол әйте тұмыр хүрек ғырыттығар бұл ақта бұйтшаққайын туға тұтылуға ұлақан, хүрде ұлақан. Хүрәқытын қарыстыр, тұмыргытын қарыстыр ғылтан ақта бұтшақайын перестатилінің жылдағатын үшөйді тұтағаджын тоңғырумаң қамсаның, әлбәк қамсаның тоңғырумаң бұғашчы бір астыға. Мұны сүрді әлбәк ұйты кейлер ватсабынан, мұны дей біттер. Әр кейі зобын баратын ұлдардағына системеға оқсор дой біттер. Оқсор бау болды. Зобын барын ұлатты даңыз. Шыты зобы ден кейдер шыты видіне жылызатын әтелері болды. Шыты видіне жылыза ұлылы бұт болуына, хирургий, ческай, түгінен көменен ұлылы бұт болуына, хеті не гормонлары, хеті не толырыр, шыты видіне жылыза өскетер гормонларын қаяндан таблетканен хиллияқта, шыты видіне жылыза хеті тоққа ұлықандық, кейін ербіне хестиметер ұлықандық оққор, қайыр. Оны бартын көрін, анализтан көрін бұғаран заместительная терапия ден. Толырым бері телепиетін ғытықтырын ады. Аны ендокрин ұлықтар, тоқтар, андрологтар, оңыралылар. Шөп, бұл келбіт үйтілері баратын беге, ғытатшы бұтығар Николай Маганский көттір үйіқпөт баратын, оның ғанарғаман түтті күғбарының әппеттеға. Оттан қас бәтінесі ақсын бұл біремеға әмчеттін кәпсетті беріне көтітімен. Оныттан доктор Николай ден инстаграмға де? Да, инстаграмға бұғатшы құр еқұтын әп, доктор Николай ден омықты ұтылыға. Сөп, аныз күй әфірге көрсе қадері.